He whakaoho i te pito mata. Koirā te whakataukī kōrero e tāwharau mai ana i te hui a Te Kōhanga Reo ki Tūrangawaewae i Ngāruawāhia, hei aha hei whakanui i tō rātou huritau 30 tau. Engari kei te weherua ngā whakaaro o ngā pou o Te Kōhanga Reo e pā ana ki te huarahi e whakaritea ana e te kāwanatanga mō te kōhanga hei ngā tau e tū mai nei. Ko te tohu o te kōhanga reo kua titia ki te ngākau o te iwi Māori, he tatau pounamu o ngā tau 30 mai te orokohanga mai o te kaupapa whakatupu mokopuna i roto i te reo me ngā tikanga. Kei te kaha tonu ngā kōhanga reo ki te ki te kawe i a rātou mahi, engari e whakaekea ana e ngā tikanga, e ngā ture a te kāwanatanga. Nā, ka pērā ana, kua uaua ki ngā kōhanga reo te whakatutuki i te kaupapa i whakaritea mai ai e ngā kaumātua i tō rātou na wā, kua whakarerekē haere kētia hoki, nā te mea kua kuhuna atu ki raro i te Early Childhood Education. Engari he hua tonu ka ahu mai i te kāwana me te kaupapa whānau ora a te Pāti Māori, hei tā Iritana Tāwhiwhirangi. He mahi mā tātou te whai atu te kaupapa kua whakatakotohia e Tāriana. Kei reira te, te hōhonutanga o tēnei kaupapa. Kei ngā whānau kē te oranga o te reo. Neke atu i te 4,000 i whakaeke mai ki te whakanui i te oreoretanga o te kōhanga reo. Ahakoa ngā pikinga heke, kei te ora haere te kōhanga reo. Nō reira, haere tonu ana te kaupapa Tūtaiao Tū Te Pō. Mihi rangatira atu ki ngā wāhine, nā rātou ngā tino pou o tēnei kaupapa. Ko te whakaoho i te pito matā o ngā mokopuna te take nui ināianei kia tipu ake ngā kīngi me ngā kuini o te ao Māori mō āpōpō. Ko ā tātou tamariki, ko ā tātou mokopuna, he pito mata kei roto i a rātou. Ko te mahi kē, he poipoi i a rātou kia puta mai ai taua pito mata rā, kia kitea ō rātou pūkenga, ō rātou mōhiotanga. Ka haere tonu ngā mahi whakanui i te kōhanga reo i roto i ngā rā whakatā. Hei te ahiahi nei ka muia te papa e ngā mema Paremata Māori Ki te tautohetohe kanohi ki te kanohi i te kaupapa, ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Potaka Maipi, Te Karere.